Hinkhe bebsongno haino hai ani RG News channel o puilano video chengnani swkang lamsogo. Hinkhe bebsongno bagwi ang tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hinkhe bebsongrok thumbnail tei title nugwino saimankha tini video bo bahai wngno. Hinkhe bebsong tini video belaino uanama singcha, tamni himale bebsongrok video no puilani si paithak jora twi nai tongdi. Tamni himale bebsongrok o video ni bisingtwi full details saimanani bagwi tei kaham khe bujiwi manani bagwi. Hinkhe bebsong phadi chwng bisi kok sai o hai hai chwng video no chengnani bwkhak thanglainai. Hinkhe bebsongrok video no puilani si paithak jora twi nai tongdi skip khaiwi. Hinkhe phadi bebsong chwng tangno video no chenglainai. Hinkhe bebsong thanai salo haino hai chini borok khoroknwi program naina thangthani o haino hai accident wngwi thwimani bebsongrok kwbangma news tei kwbangma social media obo hai channel rogo norok kwbangma jaga o norok nugwi mankha. Hinkhe bebsong ang nokno tini abono twinai nokno ang kaham khe sawi khwnarwnai. Hinkhe bebsongrok video no puilani si paithak jora twi nai tongdi. Hinkhe bebsong phadi chwng video no chengnani swkang phadi chwng bongni mampli ni bisingtwi kisa chwng khwnai nailaino. Hinkhe bebsongrok bo kaham khe o mampli no nai nai kaham khe bujiwi tongdi, tamni himle bebsongrok bo o mampli ni bisingtwi kisa buji manani bagwi. Hinkhe abono bebsong phadi chwng tangno bisi kok sai hainai chwng chini mampli nainani bwkhak thanglainai. Telamura area o miya khoroknwi thwimani, khoroksa hwnkhe GB sogwikha, khoroknwi hwnkhe on the spot death wngkha, thwikha. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe khoroksa thwinaini bumung wngkha Anil Debbarma tei khoroksa bo thwinaini bumung wngkha hwnkhe Suron Debbarma. Chwng saimankha bini nogo phaijak, tabuk wngkha hwnkhe chwng Suron Debbarmani nogo phaijak, kwthwi sokphaiya kho lama o kho. Bono sokna bagwi obo tabuk swnamjak, already khlainai ekdom swnamwi yakwi ready khlai tonjak. Nogo sokphaiya kho tabuk kwthwi sokphaisinai, kwthwi sokphaikha. Bini kwthwi tei khoroksa jaga chwng sogwi kho tei tabuk hwnkha hwnkhe chwng Suron nogo phaijak. Suronni kwthwi sokphaikha. Bono bini babu song, bini kwkhwi song thangwi nailaikha. Bahai khe thwikha, miya khoroknwi khoroknwi. Asol gothona tamo abono chwng cherwi nailainai kisa kwtang. No Suron bai boro malai miya. Bono khe Rahul call khaiwi bo nahardo Dasron no, hwnkhe bo bridge o phaiwi naphai bono Rahul no. Hwnkhe borok aswk no thanglaimani hwnkhe chwng omo Kunjumura ni oro Lampra tende Musonbari, oro khe kaglai phikha ta chwng bo bai. Aphuru Suron sapai kajak. O bike khe sabni, Suronni? Dasron ni. Hwnkhe bo borok kwtham kha do. Rahul masa, Dasron masa, hwnkhe tei masa saimaya bo Borma Suronni khwnamrwla kisa. O khoroktham no na? Borok kajak. O kajak ni bisingo Rahul masa? Dasron masa, hwnkhe tei masa no khe ang siniya. Acha. O thwinai hwnwi abo Anil da wngkha? Sida abo ang saimaya, abo ang kisa phano siniya. Bong bike o khoroktham se kajak na? Boro thang tong borok aphuru? Aphuru borok Chakmandi thang. Ini oroni thanglaimani chwng para kaisa no, hwnkhe para ni thang. Boroni theke norok thanglai puila phuru? Iko hino o bridge tong da. Bwskang. Chakma bridge da? Ini oroni bridge si. Oroni hoise thanglaimani ta. O, Suron bo oroni theke thango? Bo masa Rahul no phai naphaio bo. Chakmani hoite no. Ang theke no bo phai or se, o jora se phai naphaio na? Rahul no phai naphaio bo. Hwnkhe ang bo saimaya ta. Hwnkhe sabai? Ang khe ani Kunjumura ni dolok tongo. Hwnkhe ang borokno ringwi nahakha ta ang bo. Phaidi hinwi, ano naphaikha ri hinwi. Hwnkhe norok khe tangwi thansa thanglailiya, norok khe tangwi kaklaikha? Chwng khe ayani omo ri rok kana nango thanglaikha ta. Ang omo khe thang pen bara rok kanwi se. Aphuru orchestra nainani da thanglaikha naikhe tamo? Ayani ri rok kanwi thanglaisinai thangkha ta chwng. Ang khe Kunjumura lai thangkha ta borok hwnkhe. Ayang twi omo Chakmandi phaibaikha. Borok khe pura already paijak da orchestra naina bagwi? Paijak, paijak borok. Tinjon paijak? Khe naina hinwi thanglaikha na o jaga rogo thanglaikha? Abole ang saimaliya abole. Chwng lama se phelai phikha hwnkhe. Norok kaklai phuru tamo hinwi kaklai? Borokno ang sairokha ta Chakma thanglaisukdi ang naisingkha hinwi. Rahul ni pass tongkha ani oro bag o si. O Rahul khe sabo? Rahul. O GB sogwini hinwi. Omo bini pass? Phone tong tei oro. Omo khe nwng boro mankha sa? Omo hwnkhe ani bag hwnkhe ang bo ani manwi rok se o Rahul ni. Ani oro dai kwlang bo purse kaisa malai lai hinwi. O Chakma ghat o thangwi malai sinai hai da? Iko bini purse. Bo khe tang om twlang ya sa logi? Bo pogwi kwlang paijago hwnkhe ano ang Chakma thangphano tongri mano hinwi call khai phuru khai. Boro pok kwlang? Ta ani oro, boro bag bising dari man ta. Oro ta dai rijak da? Hwnkhe aro thang malai sinai hwnkhe borok thang khe nwng kwthwi buphuru khobor mankha? Ang khe Chakma thang sogwi, himwi thang sogwi, srapsa tong khe mankha ta. Ang call khai phuru khai Rahul no. Nwng Rahul no call khai phuru khe? Aphuru khe hospital khna kha ta, hospital hwnwi. Hwnkhe sab yachak kha sangkhe phone? Sida abo Rahul ni oro sabo yachakha, ang aswk saimaliya bole. Tamni sao kha hwnkhe? Hwnkhe Rahul song kwthwi hinwi sao, omo masa borok thwikha tei khe kwthang hinwi sakha ta. Bo hospital soi khe log logi no? Teliamura hospital o hinwi khna ta. Aboni pore hwnkhe? Saimaliya ang aphuru pore le ang. Bono puila kwthwi khosanai sabo? Ang abole siliya dara. Abo swngnailiya? Nini bumung khe? Ani bumung khe Hime Jamatia. O Suron songni dol da nung khe na? Bini mwnai ta. Asol da? Ihi, asol ya. Hwnkhe norok biye manlai phuru kono borok nwnglaijak da, chalaijak da? Abole Rahul le nong dol ni bising kebo nwngnai khe tong? Tongo, tongma le Dasron song nwngo, nwngya le hinya. Miya khe nwngjak da? Miya le nwngjak ya ma tong ang ta. Kaham se bo miya. Miya a tin jona ni bisingo khoroksa phano nwngjak da tong? Abole ang siliya, gana bo wngya ba. Chwng bo bai malai bike chalokma rok bo ma hai norok le dol kaisa semnai bike ekdom speed khe bo sob somoi de chalok nai khe. Kisa normal khe chalogo ta, 20 40 rok gari chalok ta. Normal khe mang chalogo na? Hinkhe bebsong norok o mampli no nugwi nai kaham khe siwi mankha na tei kaham khe bujiwi mankha na. Hinkhe bebsong ang bo o mampli no nugwi nai belai no uanakha, tamni hwnmale obo hai mampli rok no nukha khe belai no uananani bo kok no. Hinkhe bebsong no ang tei waisa haino hai ang o kok no kaham khe swbai sukrubwi nokno ang sai khna rwano. Hinkhe bebsong norok video no puila ni simi paithak jora twi nai tongdi. Phaidi khe bebsong chwng teisa haino hai chwng o bongni o story no kaham khe sanani bwkhak thanglainai. Hinkhe bebsong thanai salo chini takhuk Soron bai tei takhuk Onil, hinkhe tei khoroksa tongo, borok khoroktham khlaiwi borok program nainani thangmani yagulo hinkhe naiwi phaikha, phaimani yagulo hinkhe borok bike accident wngwi khoroknwi thwikha tei khoroksa hinkhe tabuk GB o kwlaijak, hinkhe abono bebsong belaino uanama singcha hinkhe tei tamni hwnmale obo hai khe kaham kwrwng tongma se obo hai khe thwi thangnani hinkhe to belaino uanama singcha. Hinkhe tei amono chini tei takhuk tei bukhuk songno bo ang kok thaisa kwcharnani muchungo, tamni hwnmale chwng bike gari chaloknani swkang khe chwng kisa normal khe chaloknani nango, tamni hwnmale chwng speed khe chalokha hinkhe kunu kunu jora je kunu phano wngwi thangmano, hinkhe abono kisa chwng bike gari chaloknani khe kisa normal khe chalokna nango tei twrwk twrwk khe chaloknani nango. Hinkhe abono bebsong kisa bike gari chaloknani swkang kisa chwngbo uansugwi chaloknani nango. Hinkhe tei kaisa kok chini takhuk tei bukhuk songno ang kisa sanani muchungo. Tei chwng bike gari chaloknani jorao chuwak tei nisa tisa obo hai khe chawi nwngwi bike gari chalokmani chaya, tamni hwnmale chwng obo hai nisa o hinkhe chwng niji niji si tongbo chwng siya wngwi thango, tamni hwnmale abo hai kheno chwng accident rok wngwi mano. Hinkhe abono chwng chuwak tuwak tei nisa obo hai khe nwngyawi bike gari chalokma hinkhe belaino chanai, tamni hwnmale obo hai nisa tisa nwngwi bike gari chalokha hinkhe chwng kunu kunu jorao chwng accident rok phano wngwi mano, hinkhe abono takhuk tei bukhuk songno bo ang kisa khabai khubai ekdom koinani muchungo, hinkhe abono kisa chwng nisa tisa nwngyawi bike gari chalokma hinkhe belaino chanai. Hinkhe bebsong ang bisi kok sana thangliya, tamni hwnmale kok sate sate video bo kisa logwi thangkha. Hinkhe bebsong nok jodi so tini no video no aswk khe chajak tongkhe nok video no like kaisa nani ta pokdi. Tai jodi so tini no nok chini RD News channel o phai khe nok chini channel no subscribe khlainani ta pokdi. Tamni hwnmale chwng video upload khlai khe norok chini video kwtal kwtal nainani bagwi. Hinkhe abono tini norok kisa chini channel no subscribe khlai ridi. Hinkhe tei bebsong nok jodi so tini no video no norok aswk khe chajagwi tongkha khe norok chini o video no kisa norok share khlainani ta pokdi. Tamni hwnmale bebsong tei chini takhuk tei bukhuk song bo borok bo video no nainai borok bo buji manani bagwi tei kaham khe borok bo sinani bagwi. Hinkhe abono kisa norok kisa share khlai di maya doya khlaiwi. Hinkhe bebsong tini salo mwswk jora tini sinai hinkhe haino hai nok bai bwskangni salai tei waisa malai phigunai. Hinkhe bebsong no video no puila ni simi paithak jora tini naitongna bagwi belai belai paiphlaiya hambai yapharo. Hinkhe bebsong tini salo mwswk jora tini sinai khe bebsong no jotono no hambai.